Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмурт кыл Google компанилэн клавиатураяз. Та нуналъёсы огазеяськон ужаз Россиысь 25 кылъёсты ватсаз, соос пӧлын удмуртэз но. Трос нылпиё но шуг улон югдуре шедем семьяосысь нылпиос понна та нуналъёсы «Тулкым» лагерь усьтӥськиз. Отын 40 кузя нылъёс но пиос шутэтско. Тазалыклэн сюресэз мер ӵектос улонэ пыӵа Эгра черкогуртын. Сое кылдытӥзы арлыдоос. Проектэз синйылтӥз Элькун тӧро Александр Бречалов но. Табере радызъя. Ижкарлэн тӧроез луон понна нюръяськонэз азьланьтозы Константин Сунцов но Михаил Черемных. Сыӵе йылпумъян лэсьтӥзы туннэ конкурс ӧрилэн кенешоназ. Жюри кандидатъёсты 13 мурт пӧлысь быръиз. Сунцов но Черемных тужгес трос балл люканы быгатӥзы. Константин Сунцов ужбергатӥсь Элькун тӧролэн советникез луэ, Михаил Черемных — Ижкарысь гуманитарий лицейлэн директорез. Нош кин соос пӧлысь кивалтоз Удмуртилэн шоркарыныз, тодмо луоз ини 20-тӥ гудырикошконэ. Соку Кардумаысь депутатъёс сессие люкаськылозы. Отын ик выль тӧро быръемын луоз. Тодады вайытом, вожвылъяськон ялэмын вал Ижкарлэн азьвыл мэрез Юрий Тюрин ас мылкыд каремезъя ужысьтыз кошкем бере. Нош гудырикошкон пумын Ижкарын фермер сиён-юонъя «Своё» огъя Россия фестивальлэн люкетэз ортчоз. Ужрадэ Удмуртиысь но бускель улосвылъёсысь 80-лэсь трос фермеръёс пыриськозы. Соос ас будэтэм сиён-юонъёссэс, переработка пыр поттэм вузъёссэс возьматозы. Фермер сиён-юонъёсъя фестиваль Россиысь сиён-юонъёсты яратӥсьёс понна чакламын. Со улосвылысь экономикаез будэтыны, покчи но шоръёзо ужбергатонэз, туризмез азинтыны юрттэ. Сиён-юонъя нырысетӥез «Своё» фестиваль миым Архангельское музей-усадьбаын ортчиз. Таяз арын Ижкарын, Тулаын, Великий Новгородын но Москваын радъяны чакламын. Удмуртиын арня ӵоже ватсаса тодон-валан басьтонъя 24,5 сюрс сертификатъёс сётэмын. Нош 20-тӥ гудырикошконысен ини интернет-навигатор пыр кружокъёсты но секциосты быръыны луоз. Сертификатэз возьматыны кулэ луоз кружоке яке секцие гожтӥськыку. Улосвыллэн порталаз нылпиослы ватсаса тодон-валан сётон 7,5 сюрс программа пыртэмын. Соосты ӵектозы дышетонъя, культурая, спортъя, егитъёсын ужан политика учреждениос. Озьы ик нылпиосты дунтэк гожтыны луонлык кылдоз нимаз кузёослэн дышетон центръёсазы но. Пусйыны кулэ, ватсаса тодон-валан сётонъя проектэ шаерамы эскерон вылысь 20 улосъёсын ӵош пыриське. Удмурт кыл Google компанилэн клавиатураяз. Та нуналъёсы огазеяськон ужаз Россиысь 25 кылъёсты ватсаз, соос пӧлын удмуртэз но. Татьяна Трофимова тодыны тыршиз, кызьы та иворез пумитаз нырысетӥ удмурт клавиатура кылдытӥсь программист Григорий Григорьев. Шуом, милям ӟечбур гожтыны кулэ ке. Ми нуллӥськом ӟечбур, букваосты вылтӥ нуллӥм, и со милемлы со кылэз гожтэ. Удмурт сямен печатланы луонлыкъёс паськытало. Табере удмурт кылын клавиатураез пуктыны быгатэ котькудӥз, кинлэн телефонэз Android вылын ужа. Программист Григорий Григорьев понна интернет вотэсын кылдытэм амал выль ӧвӧл. 2012-тӥ арын со нырысьсэ удмурт букваос ӵектӥз. Нырысь валысь эшъёсыныз кенешон-вераськонэз капчиятон вылысь программа кылдытӥз. Но пумен удмурт клавиатуралы кулэяськон будӥз. Ну, адӟиське, адямиослы со тоже кулэ шуыса. Ну, аслым лэсьтӥ, мукетъёсызлы но поттӥ. И, ну, та нуналлы туж трос скачиваниос, одӥгез, ну, мынам кык версиез клавиатура, одӥгезэ 3000 пол скачать тӥзы ини. Мукетзэ 1500 пол. Григорий Григорьев чакла, Гугллэн удмурт клавиатураез озьы ик паськыт вӧлмоз шуыса. Тужгес но юрттоз интернетэз ӵем ужазы кутӥсь муртъёслы но блогеръёслы. Ӵемысь тани адямиос, кудъёсыз гожъясько интернет вотэсын именно удмурт кылын, пумисько сыӵе югдурен, уг луы шедьтыны удмурт букваосты, кудъёсыз литерный пусъёсын, точкаосын. Вот. Нимысьтыз приложениос вал солы, нимысьтыз сайтъёс, кытын со букваос нимысьтыз кыллё. Удмурт клавиатура потэмен та уж табере трослы капчигес луиз. Программаын удмурт кыллюкамез вань. Шугъяськонъёс уз кылдэ удмурт букваосты шедьтонэн но. Букваез поттон понна кема зӥбыса возиськом, шуом, о буква бордын э буква потэ. Озьы ик ӟ буква, ӝ, чурыт и, ӵ. Со туж умой, куке бадӟым компаниос висъяло саклык пичи кылъёслы. Вот, и со пичи кылъёс понна туж бадӟым шумпотон, то, что асьсэлэн продуктъёсазы сыӵе пичи кылъёсты пырто шуыса. Удмурт кылэз интернетын азинтонлы пумен паськыт сюрес усьтӥське. Григорий Григорьевлэн но та пумысен тунсыко малпанъёсыз вань на. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Глазкарысь Иднакар музей-заповедник Россиысь этнография но инкуазез утёнъя тужгес усто практикаосын бичетэ пыртэмын. Сыӵе данлык туризмез азинтыны паськыт сюресъёс усьтэ. Сборникез лулчеберетъя Россиысь министерствоысь туризмъя но улосвыл политикая департамент поттэ. Иднакар отчы, музей отчы батыр шудонъёс, интерактив экскурсиос, музейысь синпель кузьымъёс ӧръёссэ ӵектӥз. Дорын кадь огкылысь, шуо «Тулкым» лагерьзы сярысь пиналъёс. Трос нылпиё но шуг улон югдуре шедем семьяосысь 40 нылъёс но пиос понна лагерь та смен нуналъёсы усьтӥськиз. Лена Слесарева тодматскиз пиналъёсын но лагерьлэн ужан радлыкеныз. Мӧзмыны дыр ӧвӧл. «Тулкым» лагерьын нырысетӥ нуналысеныз ик улон пазем. Таяз радэ мастер-класс ортчытэ дизайнер Надежда Касаткина. Ми кариськом кышет, кудзэ ми ачимы буяськом штампъёсын и специальной краскаен. Мон ужъёссэс учки но, мон пайми, татын пиналъёс кыӵе ке чебергес ужез лэсьтӥзы-а, мар-а, потому что школаысь тани милям лыкто, городысь пиналъёс, соос кыӵе ке, лишь бы отвязаться карыны, ужъёс лэсьто, а таос туж чебер лэсьтӥзы. «Тулкымын» пиналъёслэн котькуд минутсы тырмытэмын, буш дырзы ӧвӧл. Тросэз уж уноез пиналъёс понна нырысьсэ. Отчы султэ и каллен лыктэ, ява, ӧжытак дӥськутсэ но, ӧжытак марым киады кутса мынэ. Каллен мынэ, ява, кышкаса мынэ. Со выль ужъёс пӧлын ик дизайнерен малпам дӥсьмертан но, фотосессия но. Вообще туж кельшиз. Выль дӥськут дӥсям кадь, вообще идеальный, сыӵе прям модный, вообще кельшиз. Вообще татын туж кельше, туж умой. Туж умой то, что удмурт кылын вераськиськом, асьме родной кылын. Софья но Аделина тросэз пиналъёс сямен ик лагере нырысьсэ вуэмын ӧвӧл. Роман Ермолаев семьяяз витетӥ нылпи. Лагере кыкетӥзэ вуиз ни. Нош Алексей Степанов куатетӥзэ. Нырысь шутэтскыны, нош берло кык аръёссэ ужаны. 2017-тӥ арын вуылӥ Шундыкаре, и мон соку валай то, что «Тулкымын» мыным умойгес шуса, со мыным дор кадь шуса. Туэ «Тулкым» лагерь куатетӥзэ пиналъёсты люказ ни. Куронъёс уг воштӥсько, татчы 10-ысен 16 аресозь гуртын улӥсь удмурт пиналъёсты басьто. Но соин ӵош воштӥське лагерьлэн пуштросэз. Азьло милям кызьы творческийгес отрядъёсмы вал ке, али ми туртӥськом пыртыны кыӵе ке но профориентационный. Тани туэ туртӥм, лэсьтӥм ми со отрядэз, первая медицинская помощь кудӥз нимаське. Туннэ юасько, малы, шуо, кыӵе тӥляд? И со шуэ, уа, сыӵе умой вал, шуса, прямо синъёс ӝуало. Нырысетӥ эмъюрттэт сётонъя сяна эшшо ньыль отряд. Аделина Печниковалы мылкыдызъя видео лэсьтон матын. Мон татчы лыктӥсько ни ньылетӥез со «Тулкыме», мыным туж кельше. Ньылетӥез ик мынӥсько ни видеоискусстве, туж трос тодӥсько ни, туж интересно татын, тунсыко. Раз, два, три, раз, два, три, четыре, пять. Нош таосыз, нылъёс но пиос, лагерь ужан ӵоже удмурт эктонъёсын сяна вальсын берганы дышетскозы, модерн ӧрен тодматскозы. Но дыр туж ӧжыт, жаляса пусъё пиналъёс. «Тулкым» азьло аръёсы сямен ик 10 нунал ӵоже кыстӥськоз. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Зоръёс ортчизы, озьыен, губиян вакыт кутскоз. Шутэтскон нуналъёсы ини уноез улосчиосмы нюлэскы потозы. Соин валче нош ик будэ йыромыны кышкытлык. Котькуд губиян вакыт спасательёслэн элькун центразы тэльёсын адями ышон сярысь жингыртылонъёс вуо. Озьы кылем арын гинэ 30 пала учыръёс вал, туэ 12. Спасательёслэн верамзыя, ӵемгес ышыло арлыдоос но нылпиос. Соосты утчаны юртто регион 18 отрядысь волонтёръёс но. Куддыръя ышем адямиез утчон кӧня ке нунал ӵоже кыстӥське. Ӧнерчиослэн верамзыя, берло дыре ышылэм адямиослэн лыдзы каллен но синэ. Алон ужъёс юртто. Адямиос дышизы ини телефонъёссэс сьӧразы кутыны. Нош озьы ке но телефонэн ӵош вунэтоно ӧвӧл ву, сиён, тыл поттон но компас сярысь. Грипп но ОРВИ кузёяськон дыръя школаосын но нылпи садъёсысь нылпиослэсь тазалыксэс эскерон кужмоятэмын луоз. Пиналъёсты ӵукна эмчиос учкылозы, черлэсь тодметъёссэ шараяку соосты доразы келялозы. Соин ӵош кивалтӥсьёс но пуэдэн черлам ӧнерчиосыз уж интыосазы лэзьытэк быгатозы. Сыӵе ӵектонэн потӥз Роспотребнадзор. Озьы ик чер вӧлмон вакытэ ужасьёслы маскаосын утиськыны дэмламын. Ӧнерчиослэн чакланъёссыя, таӵе амал вирусъёслэсь вӧлмемзэс алыны юрттоз. Тодады вайтом, Россиын та толэзь пумын иммунизаци кутскиз. Со улсын 70 миллион пала адямиослы прививкаос пуктыны чакламын. Тазалыклэн сюресэз мер проект улонэ пыӵа туннэ Эгра черкогуртын. Сое кылдытӥзы арлыдоос асьсэзлэсь тазалыксэс юнматон понна. Ӵектосэз синйылтӥз ини Элькун тӧро Александр Бречалов но пыр-почгес Роман Вагинов. Эграос Элькун тӧроез тазалыклэн сюресэз проектэнызы тодматӥзы, солэн кузьдалаез кӧня ке иськем. Со сярысь пересьёс гинэ уг тодо, ӵем гинэ татчы егитъёс вуыло, куасэн бызьылӥсьёс, велосипедэн ворттылӥсьёс. Чапак тазьы тэлетӥ ортчыкуз Юрий Васильев нюкысь ошмесэз синйылтӥз. Решили попасть в снегу, пройти по этому склону. И потыкали там, значит, лыжными палками, обнаружили родник из-под корней высокой ели, вековой ели. Бьёт родник. Значит, я там руку подкладываю туда и даже кисть отгибает. Вот такая сила этого родника. Бергес та ошмес вадьсы чыпет ӝутӥзы но пыласькон инты лэсьтӥзы. Вуэз кезьыт ке но, калык вуэ. Эграос оско та инты но, ошмес но кужым но тазалык сёто шуыса. Всё освящение произошло в честь архиепископа и врача-хирурга Луки, святителя Луки, исповедника и святителя Луки. Александр Бречалов та интылэсь чеберлыксэ дунъяз. Соин ӵош вуэм элькун министръёс, депутатъёс но журналистъёс шумприч пересьёс сьӧры мырдэм гинэ вуизы. Угось арлыдоос ёзъёссэс тазьы нуналлы быдэ кыдато. Кинлэн кужымзы но ӧй вал, здоровье ӧй вал, всё равно тупатско. Особенно давление мар, мон ас вылын но шӧдӥсько. Мыныку сыӵе, бертӥсько сыӵе ни. Люкаськылӥськом но одӥг-ог пол тань. Каша но сиськомы. День рождения но марым кариськом, всё тань дорамы ветло, очень трос это калык. Даже школьникъёс но всё, экскурсиосы ветло. Тань марым, крестный ход ӵем луэ отчы, тань каша но угощаем соосты, чай милям луэ отын. Всё, интымы умой, ваньмыз ярало. Физкультураез гинэ ӧвӧл, спортэз но Эграын туж юн гажало. Татын кемалась ни стадионэз выльдыны куро. Со сяна туж кулэ шудон зал. Но элькун та проектъёсты улонэ пыӵатыны дась ӧвӧл ай, пусйиз Александр Бречалов. У нас есть районные центры, где нет даже такой инфраструктуры. Вы помните, какую задачу поставил перед экономическим блоком? К 2022 году доходная часть бюджета должна быть 100 миллиардов рублей, то есть удвоение. Имея такой бюджет, безусловно, мы эти проблемы будем решать в ускоренном порядке. Но вань мукет луонлыкъёс, пусйиз Элькун тӧро: софинансирование амал но ужбергатӥсьёслэн ӵектонъёссы. Эграос оско, матысь аръёсы соос дорын но гурт шудонъёс выльдэм стадионын ортчозы. Роман Вагинов, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош суй-пыдзыя сӧсыр спортсменъёслэн велоспортъя дунне чемпионатазы Удмуртиысь спортсменъёс кык пумо медаль басьтӥзы. Арслан Гильмутдинов киын зарни медаль, Сергей Пудов киын азвесь. Спортсменъёс кык пӧртэм классъёсын ӵошатскизы. Вожвылъяськонъёс Италиысь Маниаго карын ортчизы. Отчы 46 кунъёсысь 450-лэсь трос велосипедистъёс пыриськизы. Ӧжыт мыным ӧз тырмы финишный коридор, кытчы ми лыктӥм группаен. Мон нырысетӥ инты басьтӥсько вал поворотын, и мыным ӧжыт ӧз тырмы финишный спринт карыны. Будэтыса вералом на, огъя дунне кубоклэн этапъёслэн йылпумъянъёссыя Сергей Пудов али нырысетӥ интыын мынэ. Арня ортчыса улосчиосмы нош ик сюрес вылэ потозы. Канадаын дуннелэн кубокез понна ӵошатсконъёс луозы. Нош арнянуналысен вордӥськонэ потон уе тужгес но яркыт кизили усьылонэз адӟыны луоз. Персеида звездопад котькуд ар гудырикошкон толэзе луэ. Ижкарысь астрономъёслэн дэменлыксы ньылетӥ арзэ ини мылкыд карисьёсты инбамысь кизили зорез учкыны ӧтча. Паймымон инсьӧр суредэз тодматскон ортче Вотка ёросысь Болгуры гурт вӧзын. Кизили кисьтӥськон уе туэ пилемъёстэк луоз, шуо куазез эскерисьёс. Соин лобись кизилиосты нокыӵе нимысьтыз тӥрлыктэк но адӟыны луоз. Нош таин туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, вуоно пумиськытозь.